on Team Go Steel ja me hakkame sellel ajal jälle driftima. Mina olen Eiki Kross, kes veel ei ole mind näinud ja mind ei tea, siis mina olen siin tiimis olnud algusest peale, üks loojatest ja tänasel päeval minu roll siin tiimis on olla siis spotter, eks teisi sõnu see inimene, kes jälgib rada, jälgib teisi sõitjaid, annab meie sõitjatele informatsiooni, mis rajal toimub ja annab ka nõu, kuidas mingisugused raskused teine kord ületada, näiteks, sest et autost on üks perspektiiv, rajalist on teine perspektiiv. Ja kuna mina olen mõlemad need autot suht nullist üles ehitanud, siis mina olen ka siin tiimis peamehaanik ja minu üles on ka vaadata, et need autot siis igatepidi tehniliselt töötaksid ja oleksid korras. Iga drifti hooaeg algab meil enam-vähem ühte moodi. Et kõigepealt hakkame analüüsima, et mis meil eelmine aasta varesti läks, mis asjad nagu lagunesid ja mis moodi me tahaksime nagu edasi minna asjade. Ja alati on suured plaanid, mis nõuavad palju finantsi ja on sellised nagu põhiplaanid, mis igal juhul võib ära teha. Ja ka sellel aastal me alustasime sellest, panime kõik need igasugused asjad kirja, mis meil juhtusid hooajal, alustades sellest, et autot pidevalt kuumenesid üle, näiteks Kristjani autol lendas sidur laiali ühel võistlusel ja üleüldiselt sellised vastupidavad probleemid, millele me pöörasime nüüd väga palju tähelepanu. Ja siis sellel aastal võtsimegi nagu ühe suurema ehitusena ette õlihautussüsteemi autodel. Mõlemal ehitame sellise võimsama ja loodame, et õlihautusprobleemid kaovad sellega. Ja Kristjani autol paneme ka suurema radika ette. Talle paneme nüüd siis sarnase siduri komplekti, nagu on Jarmo autol. Esiteks, et ta enam ei alt ei veaks ja teiseks on see, et me ei pea enam keevitatud kaste kasutama, nagu me siin on kasutanud. Üks suurtest plaanidest tegelikult oleks olnud viia autod nagu võrdsemale tasandile sellel aastal. Me tegelikult tahtsime Kristjani autol uut mootorit peale panna. Kahjuks ei võimaldanud ja see erinevus siiski jääb meil alles, nii et Jarmo auto on endiselt võimsam. Kellele see info midagi ütleb, siis tema auto võimsus on 630 hobujõudu ja umbes 800 väänet mootorist. Ja Kristjani mootor on 525 hobujõudu ja kuski 700 väänet. Nii et Kristjani mootor on ikka natukene veel nõrgem, aga loodame, et nagu parandused vastupidavuses toovad siis stabiilsemalt tulemus isegi kui mootori jõudu juba järele. Vedrustuse koha pealt on autod tegelikult suhtsid identsed välja arvatud siis koiloverites. Mõlemal on Weissfabi sillad all, nii ees kui taga. Ja Kristjani autol on PC-koilid ja Jarmo autol on Fiili-koilid. Ma ei taha kõlada nagu katkine plaat, aga selle loojal ma loodan, et me võtame Eesti meistrivõistluse nagu esimese kaks kohta, sest et me oleme juba 8 aastat sõitnud drifti ja no nüüd oleks viimane aeg tegelikult see asi nagu ära vormistada, et siin paar aastat oleme üsna lähedal olnud selle asjale. Aga igast erinevad hädad on kimbutanud, et õnneks me see aasta autosid väga palju ei muuda ja ma arvan, et tulemused on head see aasta.